بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. أما بعد، тахана, иншааллахӀ, вай хӀора кӀирнахь хуьлуш йолу, нохчийн маттахь хуьлуш йолу хаттар-жоп эфир хир ю. ТӀаккха, иншааллахӀ, кху чохь хаттарш долчеран куьйгаш хьалайор ду вай, шен луучо шен хаттар ботта тӀе даийтичхьана вай и хаттарш дӀадоьшур ду, АллахӀ пурбанца. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АлхьамдулиллахӀ, дика вац, баракаллаху фик. Важа, ши хаттар дара сан. Цхьаъ. Короче, хӀокху Ӏедалан суьде вала мегаш ма вац и. ТӀаккха хьо иштта хьовле ваьккхина хилча дуй? Кинах лаьцна элира, ахь чу хаьттира элира аса ваьш? Суьде? ХӀа, суьде валар хӀокхахь. ХӀа, суьде валар. Цигахь иштта хьо цхьа хьовле ваьккхина хилча, хьуна уже, хьуна чу делла хуьлий, например? ХӀа. Хьуна иштта хьо хьовле ваьккхина хилча, иштта дуьхьал адвокат лаьцна, дуьхьал вала бакъо хуьлий, а кхин цхьа а вариант ца хилча, массо а агӀор хьажийна хилча. Иштта вистхила дӀадерза дан боху донца. Хьо хьайн в защиту олу цунах, суьде дуьхьал валар ду-кх иза? Да, да. ВаллахӀи, иштта чохь Ӏеламчу наха мегар дац олу суна ца гина къаьстина, иштта чохь. Ша ца магош дерг а дуьххьара дуьйна хьуна, ахь айхьа цхьаъ суьде валар, хьо и суьде валар, хӀоцунаха, «يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت», аьлла-кх Дала Къуръан чохь, тӀагӀутига хьукам дайта лууш бу уьш аьлла. Ткъа хьо хьой валар доцу, къаьстина хьайн лаам ца ца хилча кхузахь, хьой ларвеш, хьайна тӀера харцо дӀайоккхуш, иза Ӏеламчу наха муххале магош ду иза, валлаху аӀлам, хӀунда аьлча хьан кхин агӀо йоцун де, хьан кхин агӀо ялахь-м, кхин йолу агӀо лело еза цигахь. Масалан, цхьа кхечу стаг иза валахь а, хьо и суьде ца волуьйтуш, хьуна лаахь шарӀан царний цхьацца дешна болу нахе къастадойту вай аьлла, делахь а хьуна тӀе билггал кхуллуш харцо ялахь а, и харцо ца кхоллийта, а хьой хьайн сий, хьайн даьхни, хьайн, хӀоцунах маьршо эр ду-кх цунах ларъе, иза мегаш ду, валлаху аӀлам. Хьоле хьаьжжина ду шадерг. Хьайн кхин агӀо хьайн карийна ца хилча, кхин агӀо лахале хьажа а хьажа. ХӀаъ. Хьайн кара ца яхь мегаш ду-кх дуй? ХӀаъ. ХӀетта. ХӀара шалониг а лур дара ас. Иштта хьо Европехь хьалал ду аьлла жижиг духкуш меттигаш ю-кх. ХӀаъ. Иштта меттигашкахь цхьацца нах электронаркоз, позиция сан электронаркоз еш дуьйгуш. Ток тухий, обезвредить деш боху ахь? Иштта леш ду ца боху цара, да? Иштта временно ца. Инсульт санна цхьа вариант боху. Юьйна урсанаш хьоьху цара. ХӀаъ. Иштта дийна хилча мегаш хуьлий ван? И кхунах лаьцна вай хьахийна дуккхаза а. Хьажалахь, хӀинца кхузахь итт цхьа хаттар дагадеа суна. ХӀинца цара и урс дика ду, и ток тухий, я коьртах цхьа дубина тухий, цара обезвредить до-кх и бежан къаьстина йоккха бугӀа ялахь, масала. Цара юха урс хьокхучу хенахь чохь са дуй хууш, дийна юй хууш хуьлий те иза? И ду-кх, и шеко ю-кх цигахь. Вот и шеко хилар бахьана долуша, Ӏеламчу наха ца магадо иза. ХӀунда аьлча ахьа и мегаш дац аьлча, тахана дукхах болчара мича тӀе хьуш ду иза? Дала Къуръан чохь ахӀлул китаба урс хьаькхна йолу хӀума яа мегаш ду аьлла ца боху? Мегаш ду аьлла, тамам. Делахь а, хӀокху меттехь ахӀлул китаба хьакха ма-дезара урс хьаькхна дац, цкъа делахь. ШолгӀа делахь а, и обезвредить ю аьлла, и ток тоьхна хуьлийла иза, коьртах хӀума тоьхна вахьийлина хуьлийла иза, и юьйш йолу хӀума хьайба цара дуьйш долу, масалан. ТӀаккха иштта хьолехь, иза Ӏеламчу наха, и догахь, Ибн Къудамас хьахийна долчунах, шен МугӀни чохь, оцунна тӀе хьо цара и хаттар дуй, и шеко хилар бахьана долуша мегаш ца хиларна. Иза хьан йина, ахь тоьхна йолу тоько йина и хӀума, я ахь хьокхуш долу урсо йина иза. И хьанна тӀе хьуш ду цо аьлла долу дешнашна, таллархочо, масалан, топ тоьхна, хӀоцунах, тӀемел ючул бад чу яийти-кх, масалан. Иза хи чу юьйжи, хи чу йоьжча, цунна и елла карехьа, иза яа мегар дац аьлла цо. ХӀунда аьлча цо и топ тоьхна, и еллехьара ма иза цунна яа мегаш дара. ТӀаьхьа цхьа шеко яц. Амма и цунна и хи чохь и елла карийча, цунна цигахь ца хуун дела, и цу, оцу хино, Оцу хи чохь елла иза хи бахьана долуш, я оцу тоьпо йийна ца хаар бахьана долуш иза мегар дац аьлла. Оцунна тӀетевжина Ӏеламнаха тахана оцу кепара йийна йолуш йолу хӀума яа ца магадо цара. Цундела ахьа, ша жижиг хьокъехьа дукхох болу Ӏеламнаха, «الأصل في اللحوم التحريم» аьлла. Шен жижиган асла, муьлхха хӀума вай динехьа лелаш долу хӀуманаша, шен асланга дилча, шен бух тӀе дилча, я хьарам ду иза, я хьанал ду аьлла билгалдина хуьлу. Кхузахьа жижиг хьал вай дийча, иза шен асланга хьарам хилар хьахийна дукхох болу Ӏеламнаха, цхьа кӀезиг болчара, «الأصل في الأشياء مباحة» тӀе хьуш далахь, хӀоцунаха ша долу хӀуманашкахьа аслангахь иза мегаш хӀуманаш ду аьлла, оцу тӀе хьуш елахь, кӀезиг болу Ӏеламнаха. Делахь дукхох болчара цуьнан асла иза ша, иза хьарам хилар тӀе хьо цара. ТӀаккха эцу меттехь хьуна иза оцу кепара хьолехь иза нисделлехь, урс хьаькхна, и ток тоьхна ю иза, я коьрта хӀума тоьхна вахьйиллина ю иза, я цул тӀаьхьа урс хьаькхна. Эцу меттехь шеко ю, муха дина иза ца хаьа. Иза мегар дац иза. Дика ду, нагахь санна ахьлу китаб болуш наха, христианинаш болуша, цара урс хьаькхна йийна хӀума елахьара, тӀаккха ма иза мегар дац эр ма дацара, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь магийнарг ца магадан бакъо яц вай. Цхьаболчара ма-аллара, таханлера ахьлу китаба мушрикаш ма бу, олу цара. Делан Элча волу заман чохь бара уьш мушрикаш. Ахьлу китаб аьлла цӀе ялахьа, Делан Элча волу заман чохь ма бара уьш мушрикаш. «لقد كفر الذين قالوا إنه ثالث ثلاثة», аьлла-кх Дала Къуръан чохь, баккъалла керстал дина-кх цара, Аллаха Дела кхаа делах цхьа Дела ву иза аьллачара. ТӀаккха пайхамар волу заман чохь хилли и церан хьал иштта хилла дера тӀаккха. Муххале Делан Элчан сахьабаша шайна цхьацца гена махкашкара, керстанех махкара я керстанахигара, ахьлу китабигара жижиг хӀума йохь шайна, делахь тхуна ца хаьа иза цара бисмиллахӀ аьлла урс хьаькхна йийна ю яц аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу меттехь и царна гергахь цу хенахь къаьстина цара урс хьокхуш юьйш хилла дера, шен аслан тӀедаьхьа цо иза. Ай керстанах, ай христианаша, цара урс хьаькхна хӀума яа мегаш хилар, Дала Къуръан чохь ма-аллара, аша цӀе Алла, аша бисмиллахӀ аьлла, дӀаяийша аьлла цаьрга Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Тамам, аша, Алла реза хила. Амин, Алла реза хила. Дукхох берш ца магарна тӀехь вукху буй, или ток тоьхна йийна? Ма, ток тоьхна. Ца магар тӀехь. Бу ца магар тӀехь бу-кх дукхох берш. Тахана цхьаболу Ӏеламаш, тахана хуьлу, масалана, цхьа хьастагӀа цхьамма хаьттина, иштта цхьа Ӏелам стага, Россияхьа йийна йолу хӀума яа мегар ду, яа мегар ду аьлла цо, уьш ахьлу китаб болу дера, христианаш болу дера. Делахь цунна, масалан, цхьаболу Ӏеламаш нахана, тахана цхьаболу вежаршна тамашийна хета ахь иштта аьлча, кхечу махкашкахь долу хӀума хуьлийла иза. Я цхьайолу меттигаш хуьлу, царна цигахь долу хьал а ма-дарра ца девзаш. Валлахи, тахана дукха хуьлу иштта Ӏелам нах, иша бала боцуш бу боху дац, делахь церан цул а даккхий гӀуллакхаш дукхох хуьлу церан оцу Ӏеламчунех дуй. Тахана, валлахи, суна хаьа-кх тахана, масалан, вай шайх Ӏабдуллах ГӀулефи хьаэцчи, иза дукха хьолахь муьлххачу хӀуманна тӀехь занятый ву, можгӀал ву хууш хуьлу-кх иза. Россияхь лелаш долу хӀума хуьлийла иза, ахь цхьа ваха а ван цхьа билгал ца дича, конкретно ахь цхьа шадерг цхьа Ӏовша-Ӏовшана охьа ца диллича, кхечахьа дерг а девзаш ца хуьлу царна. Цара эцу меттехьа шен ислам динехьа аслангахь долуш долу хӀуманна тӀе хьо цара иза. Цундела иштта жоп ло цара, валлаху аӀлам. Абдулла, цхьа гӀуллакх хӀоттийра, цхьа хӀума хӀоттийра дара. И судица долу хӀума, да? Цигахь хӀинца хьуна заявление ло-кх цхьамма чу. Иштта хьо цунна хьайн защиту ваха, ахь цунна дуьхьал, хӀинца хьайн защитан дац цигахь. Тола, цунна дуьхьал заявление дала муха хир ду аьлла хета, дуьхьал заявление луш. Иза бехке веш шай? ХӀинца иштта хуьлу-кх кхузахь хӀинца. Деш хӀума дац хӀинца, цигахь тола, кхин дуьхьал оцу хӀуманна цо хьуна чу делча, дуьхьал заявление дала дезаш хуьлу-кх кхузахь. Валлахи, хӀинца Ӏеламчу наха, масалан, шайх Ӏабдул-Ӏазиз ат-ТӀарифис, Аллах маьрша воккхийла иза, цо цу хьокъехь хьакхочу хенахь, цара муха олу цхьа крайний необходимость чуй, уьш лелае олу цара олучу хенахь. Масалан, хьан даьхни цхьамма хьан даьккхинехь, и юхадерзархьама ахьа, хьо кхин шарӀан царна и юхадерзо я кхин цхьа аьтту бац хьан, иштта чохь иза мегар дуй аьлча, мегар ду олу, юха хьуна цул а совнах нагахь санна цара юхадерзахь, и совнах даьлла дӀадала а дезаш. Делахь тӀаккха олу цара тӀаьхьарий, хьан йиш яла, гӀолехь дерг хьан, масалан, цхьа, и хӀинца и ца хилча, ца волуш хьан хьал дацахь, иза Ӏаддитар гӀолехь ду олу цара. Иштта чохь тӀаккха, масалан, хьуна, хьо хьайн защита йинчхьана хьо волуш хилча, Цхьа кхин цхьа дополнительно суна кхунаха, хӀо цунаха, дополнительный пайда хир бу-кх суна кхунах аьлла, иштта нагахь санна далахь, иза мегар дац аьлла хета суна, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ӏабдулвахьид, Къуръан чохь Ат-Тавба сурат дӀадолалуш, бисмил хӀунда дац? Бахьана хӀун ду и ца хилар аьлла. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Цу хьокъехь Ӏеламнаха хьахдо иза. Суратул Бараа. Олу цунах иштта Суратут Тавба. ТӀаккха иссолгӀа сурат ду иза Къуръан чохь долу. Аса юкъахьа «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлла дӀадола ца далар бахьана хӀун ду аьлча, иза Ӏабдуллах ибн Ӏаббасигара, Ӏабдуллах ибн Ӏаббаса Ӏалига, радияллаху Ӏанху, хаьттинера аьлла хьахдо Ӏеламчу наха. Оцу хьалхахьа, и сурат дӀадолалучу хенахьа, «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлла, дӀа хӀунда ца доладелла иза кхидолу сураташна санна аьлча, Ӏалис, радияллаху Ӏанху, элира боху, ша «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлла хьо дӀаволавалара, иза АллахӀигара къинхетам хилар гойтуш дӀадолалуш ду иза. Амма ша Суратул Бараа я Суратут Тавба, оцу сурат чохьа къинхетам буьйцуш сурат дац иза боху цо мушрик нахана. ХӀунда аьлча дӀадолалуш ша дуьххьара дуьйна, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша цӀена ву, иштта шен элча цӀена ву мушрик нахах бохуш, дӀадолалуш ма дуй иза. ТӀаккха хӀокху шарахь дуьйна цара кхин КаӀбан гонахьа тӀаваф дийр дац аьлла. ТӀаккха кхидолу дуккха сураташ, кхидолу дуккха сурат чохьа, аяташ сурат чохь даьхкина долу, АллахӀ Ӏазза ва Джалла мушрик наха, «فاقتلوهم حيث وجدتموهم» бохуш, шайна уьш миччахьа карабаьхкича уьш байалаш бохуш, и аяташ цу чохьа, цара царна керста нахигахьа хила езаш йолу, иза хӀо цунаха юкъаметтиг ю цаьрга йолхьа и шогал хила езаш йолу, иза дуьйцу сурат долу дера, цундела и «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлла дӀадолалуш дац, «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлла долийна дац боху и сурат Ӏеламчу наха. ТӀаккха цу хьокъехь Суфьян ибн Ӏуяйнигара деана иза, цо иштта аьллера аьлла. Валлаху аӀлам, иза цунаха, тӀаккха оцу суратаха, Сурату Сайф олу цхьаболчара, я Аяту Сайф олу чохь даьхкина долу, тур хьакхар дуьйцуш долу аят, я тур хьакхар дуьйцуш долу сурат аьлла. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ӏабдулвахьид, хаттар дара сан. ХӀа. Велла волу дагана дера Къуръан деша мегий? Иштта вай нанера и хатта бохуш, шен мардена дера Къуръан деша дӀакхелхина ву иза. ТӀаккха иштта цхьа бидӀат охлунгахь волу наха леладо иштта, мела ло бохуш, и хӀуманаш а доцуш, Къуръан дешна, и Къуръан деш делча, иштта цунна доӀа дар, хьо веллачунна хьенехан гечдехьа. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Стаг, велла волу стагана тӀера Къуръан дешар, ахь цунна тӀера Къуръан дешча, цунаха хуьлуш йолу ял цуьнга дӀакхачаре сатуьйсуш, я цунна и цунаха ял хилийтархьама, ахь Къуръан дешна цунна и ял дӀакхачийтархьама иза дешара, цу хьокъехь Ӏеламчу нехан цу хьокъехь ихтилаф хилла церан, къовсам хилла церан. ТӀаккха цхьаболчара хьахдо имам Ахьмадигара цо иза магош хиллера аьлла. Имам ШафиӀис иза магош ца хиллера аьлла. ТӀаккха, валлаху аӀлам, суна кхул хьалха а цунах дега хьаьжча хенахь, ша и Къуръан деша де, ахь Къуръан велла волу стагана тӀера ахь Къуръан дешара, цунах цунна ял хуьлу аьлла, иза дӀакхочуш ца хилара, иза нийсох дерг ду аьлла, ду вайн билгалдаьлларг, валлаху аӀлам. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, велла волу стагана, цунна ахьа и веллачул тӀаьхьа йина йолу Ӏамалаха цунна ял дӀакхачар, ца кхачара, муьлххачу меттехь кхочуш ду, муьлххарг кхочуш дац, шадерг билгал дина хилча, хӀара билгал дина дац боху цунна. ХӀара Ӏеламчу наха билгал дина дац боху иза, шайх Ибн База хьахдо иза, кхиболу Ӏеламчу наха хьахдо иза. ТӀаккха цара иза хьанна тӀе хьуш ду, вайн ма хаъара, вайн массарна доьшуш долу хьадисан тӀе хьо иза: «من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد», аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Ӏамал е аьлла доцуча, цхьамма и Ӏамал яхьа, ша омар дина доцуча, и Ӏамал е аьлла, и Ӏамал яхьа, и Ӏамал юхатоьхна хир ю аьлла. ТӀаккха иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду: «إذا مات ابن آدم انقطع عنه عمله كله إلا ثلاثة», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Стаг велча, цунна ша йолу Ӏамалш дӀахецаш ю, кхо хӀума доцург аьлла. Иза хӀун дара? صدقة جارية ду, цо ша валли делла хилла сагӀина, лелаш долу дитина сагӀа ду иза, масалан, тӀай диллар хуьлийла иза, я цхьа хьуьжар йина хуьлийла иза, я маьждиг дина хуьлийла цо, я некъ буьллина хуьлийла цо. Бусулба наха и веллачул тӀаьхьа пайда оьцуш долу хӀума ду-кх иза, цо и сагӀина дитинехь. Я أو علم ينتفع به, я наха пайда оьцуш долу Ӏилма дитина-кх цо шена тӀехь. Я кхоалгӀа дерг хӀун ду иза, ولد صالح, дика хилла волу доьзалхо ву иза, يدعو له, цунна доӀа деш волу. И кхо хӀума доцург шадерг цуьнгара дӀахаьдда хир ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисангахь. Юха иштта Дала Къуръан чохь боху: والذين جاءوا من بعدهم, иштта цул тӀаьхьа баьхкина берш буьйцучу нахьа, يقولون, хӀун дора, бусулба наха дан дезаш дерг дуьйцу хӀокху аяташкахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьол хьалхарнаг дӀаваьллехь, хьуна хьалхара цхьаъ велла дӀаваьллехьа, иза хӀокху дуьнен чохь воцуш вацахьа, буха дисинчара вай хӀун деш ду? والذين جاءوا من بعدهم, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ай, пайхамар сахьабашна тӀаьхьа богӀур берш буьйцучу нахьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху. ХӀокху аяташкахьа, Суратул Хьашр чохьа, дуьххьара АллахӀ Ӏазза ва Джалла хастийна-кх Делан Элчан сахьабаша, мухӀажирш хастийна цо, уьш ша шайн дин лардеш, АллахӀан дин хьалой уьш къахьоьгуш хилар, юха цул тӀаьхьа хӀижрат дина хилла болу аьлла. Юха цул тӀаьхьа ансараш хастийна АллахӀ Ӏазза ва Джалла, и мухӀажирш тӀе а лаьцна, и мухӀажирш тӀе а лаьцна, шайн хьашто йолушехьа, царна оьшуш дерг шен хьашто Ӏадайтина, царна хьалха даккхар бахьана долуш. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш Къуръан чохьа Делан Элчан сахьабаш хастийна бу уьш. Оцу кепара царна юкъахьа и чӀагӀо, и барт, и вежаралла хилла дела. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цул тӀаьхьа царна тӀаьхьа богӀур берш буьйцучу нахьа боху: والذين جاءوا من بعدهم, цул тӀаьхьа богӀур берша, цара хӀун эр ду боху? يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Цара олу: хӀай тхан Дела, гечдехьа, ربنا اغفر لنا, тхуна гечдехьа, иштта тхан вежаршна гечдехьа, الذين سبقونا بالإيمان. Тхол хьалха ийманца хьалха бевлла хилла болу. Ийман дилларца тхол хьалха бевлла хилла болу. ТӀаккха: ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. Иштта ийман диллина болчу нахана тхан дегнаш чу хьагӀ ма ехьа, я АллахӀ. ربنا إنك رءوف رحيم. ХӀай тхан Дела, баккъалла хьо къинхетаме верг, гечдеш верг ву хьо аьлла. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аяташкахь билгал дина вайна, велла волу стагана агӀор вай дан дезаш дерг хӀун ду? Иза уггар чӀогӀа дерг, Ӏеламчу наха даимна дуьйцуш ду иза, хьахош ду иза, доӀа ду иза. Велла волу стагана уггар пайда хуьлуш долу хӀума, иза цунна доӀа дар ду. Иза шарӀангахь сецна хӀума а ду иза. ТӀаккха иштта кхидолу хӀуманаш дуй цу хьокъехь, кхидерг а ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къаьстина кхечу хьадисашкахь хьахийна. Масалан, цхьа зуда тӀе а еана, я кхечу хьадисангахь цхьа стаг тӀе а веана, Делан Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттича, шен ненах сагӀа лой ша аьлча, доцца хьахийча, шен ненан тӀера сагӀа лой ша аьлча, ло аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀера сагӀа ло аьлла. Иза гойтуш дерг хӀун ду цо? Велла волу стагана тӀера сагӀа далара, и сагӀа цунна дӀакхочуш хилар. Делахь а, кхузахь дац цхьа хенаш хӀиттош сагӀанаш далар. Масалан, стаг веллачу хенахь дуккха нахана юкъахь даьржина хӀума ду-кх иза. Кхо де буьйса даьлча сагӀа далар хуьлу, тӀаккха 40 де даьлча, я 42 де даьлча сагӀа луш хуьлу, я шо даьлча сагӀа луш хуьлу. Хенаш хӀиттаяр сагӀа далара, иза Ӏеламчу наха хӀоцунах цхьаммо магийна дац иза, суна хууш дуьйхьна. Иза, масалан, тахана вай я имам ШафиӀи мазхӀабахь ду бохуша, дуьйцуш хуьлу вай, делахь а тахана имам ШафиӀи мазхӀаб Ӏамош болу мутаӀеламаш доьшуш долу жайна ду, массара доьшуш долу жайна ду иза, Фикъхул Манхаджи олучу. Цу тӀехь билггала шадерг а вахьдиллина ду иза. И мегаш ца хилар. Масалан, яздина волчо, ша иза ашӀарит валахь, вай заман чуьра хенаш хӀиттош сагӀанаш дала мегаш ца хилар. Тамам. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна билгал дина, вай стаг дӀаваьлла волу стагана муьлхачу агӀор пайда бан беза вай, муьлхачу агӀор цунна пайда бан йиш ю вай. ТӀаккха вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина ду и шадерг. Амма Ӏеламчу наха боху, Къуръан деша, Къуръан, ахь деш долу Къуръанах цунна ял хилийтархьама, иза деана дац боху цхьаннигара. Ай, Къуръан суннат чохь иза деана дац, цундела иза мегар дац олу Ӏеламчу наха. Валлаху аӀлам. ТӀаккха ша, масалан, юха ахьа Къуръан деш, айхьа Къуръан деша, цунна и ял дӀакхочур ю-кх аьлла а доцуш, делахь цул тӀаьхьа доӀа дар хьахийча вай, иза цхьа шеко яц, иза дезох ду. ХӀунда аьлча ахьа хӀокху меттехьа АллахӀан герга воьдуш дика Ӏамал йина, АллахӀан герга воьдуш дика Ӏамал йина, цул тӀаьхьа хьо АллахӀан герга ваханчул тӀаьхьа ахьа доӀа дича, иза хьан доӀа Дала къобалдарна, иза кхин гуттар герга долу дела, иштта агӀора иза мегар ду. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. Винчу денца Дала декъала войла ала мегаш ду я дац? ТӀаккха иза ала ца мегахьа, бух бала бен аьтту балахь. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Мегаш дац. Винчу денца хьо Дала декъала войла алар мегаш дац. ХӀунда мегаш дац? Иза ахь стаг цхьана хӀуманца декъала вара, я ахь цхьа праздник праздновать дара, иза Ӏеламнаха даим хьахош ду иза, иза адамийн динца хӀоттаделла хӀума ду иза. Адамийн динца, цхьаболчара ала мега, иза сан дин, суна и динца хӀоттаделла аьлла ца хета аьлча, хӀан-хӀа, хьуна хетахь, ца хетахь, праздникаш иза динах цхьа дакъа лоруш ду, Ӏеламнаха билгал ма дара иза. ТӀаккха винчу денца декъала ван мегий аьлча, ца мега. ХӀунда ца мега? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн шадерг билгал дина ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стаг дуьнен чу ваьллачу хенахь хӀун дан дезаш ду билгал дина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стаг веллачу хенахь хӀун дан дезаш ду билгал дина. Ай стаг дуьнен чу ваьллачу хенахь дуьйна, иза веллачул тӀаьхьа цунна и каш-барза, цунна тӀетесначул тӀаьхьа, и шадерг, хьатта и веллачул тӀаьхьа, и веллачул тӀаьхьа, и каш-барза тӀе а тесна, хьо оцу кашнашка дӀаваханчул тӀаьхьа цхьаьна, оцу стагана пайденна хир дерг шадерг вайн билгал дина ду вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха кхузахь хӀокху кепара долуш долу хӀума иза деана дац, я Делан элчанера ца деана, Ӏалайхиссалату вассалам, я цуьнан сахьабашкара ца деана. Пайхамар цхьана сахьабичо Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, декъала вина аьлла цхьа а хьадис гиний вайна? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу валара, иза доккха хӀума ма ду, иза тахана, вай окху умматера ша болу нах дуьнен чу баларал а деза хӀума ма ду вай элча дуьнен чу валар. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла бусулба нахана къинхетам беш, ша долу адаман къинхетам беш, адамашна, джинашна даӀват деш, уьш АллахӀ цхьаъ хиларе, цхьаъ варе кхойкхуш, тӀаккха уьш декъала хиларе кхойкхуш ваийтина элча ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иза винчу денца и декъала вина олуш хезий вайн цкъа цхьаммо я Делан элчан сахьабашкара? Ца хеза, я цхьа бух болуш хӀума дац. Муххале пайхамар цхьаболчара олу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ахьа понедельникахь марха хӀунда кхобу аьлча, оцу денахь со вина дера, со вина де долу дера кхобу ша аьлла хьадалдо. Дика ду. Иза вай, иза, и сацош хилчий а вай иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла де ду иза аьлла вай сацош хилча, цо динчула сов хӀунда волу хьо тӀаккха? Марха кхаба хьо, хьо дуьнен чу ваьллачу денахь марха кхаба тӀаккха, нагахь санна хьо оцунна тӀетовжуш валахь. А пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллий, хӀа, и марха кхабар доцург кхин де, и де дазде аьллий цо? Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьаболчу наха, субханаллахӀ, цхьа шайн доккха хӀума ду хаьий хьуна. Ахь цхьа долу, цхьа динехь доцуш долу хӀума, иза мегаш дац. Иза вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина дац. Я цуьнан сахьабаша дина дац аьлча, и шайна ма-хуьллу, и магада гӀертача, дуьхьалвалар стаг доккха хӀума ду-кх. ХӀинца хӀун галдолуш ду хьан, масалана, ахь стаг винчу денца декъала ца вича, я и де праздновать ца дича, хӀун галдолуш ду хьан, уггар кӀезиг дерг ду хьуна ас дуьйцург. И хӀун галдолу оцу адаме? Я хӀун нисло цунна, цо и де даздича? ХӀун нисло цунна? Хьо цхьа де дуьйхьна, вала герга вахана аьлла даздеш ву хьо? СубхьаналлахӀ, Ӏеламнаха ма-аллара, баккъалла хьо денош ду хьуна. Хьан цхьа де дӀа мел долу, хьох йолу хан ю хьуна дӀайолуш, хьо ву хьуна дӀаволуш, хьох цхьа дакъа ду хьуна дӀадолуш аьлла. ТӀаккха хьо тен хӀун дина, хӀун дика Ӏамал йина дуьйхьна даздеш ву, хьо хьайн вина де, хьо кхин цхьа шо воккха хилча. Ахь кхин цхьа ког баьккхича, хьайн оцу каш чу ваха. Ассаламу алейкум, шейх. Инстаграм чохь юкъ исламские университеты для всех желающих поступить дешар бесплатный ду боху, юха хӀора баттахь стипенди до боху. Йижаршна отдельно дешар ду боху, и массо а хӀума бесплатный ду боху. Бакъ долуш хӀума дуй те и? Джазакумуллаху хайран. Ва джазакумуллаху хайран. Бакъ ду, исламский университеташ Саудехь ерш хуьлийла уьш, я иза Азхар, масалан, Египтехь йолу, иштта государственный университеташ ду-кх вай, исламский государственный университеташ, уьш дукха хьолехь бесплатный хуьлуш ю. Кхечу дехьа-сехьа ца хаьа суна, масалан, Иорданехь, кхийолу меттигашкахь муха ду цуьнан хьал. Амма Саудехьа, Мисрехьа йолу Азхар, уьш бесплатный ю. Стипендиш хуьлу Азхарехь, иза чӀогӀа даккха хала ду, иза чӀогӀа кӀеззига хуьлу. Делахь Саудехьа гӀолехь хуьлу стипенди хӀума. Юха йижаршна отдельно дешар ду аьлча, Йижаршна отдельно дешар дара аьлла, уьш шаьш цига дӀа а бахана, доьшу аьлла, лела йиш йолуш бац, вайна ма-хаъара, юххехь махьрам воцуш. Валлаху аӀлам. Хи дайар хьокъехь лаьаш вара со. И хи дац, ламаз и шиг юьллуш хилча, и хала хуьлу когаш, айбеш, кхибеш всё равно держать ца дан. Воккхаваьлла хуьлий, уже возраст позволять ца до. ТӀаккха со хатта лиъна стаг ву, и хи дукха дайар хьокъехь, и мегаш дац, и цунах, даже цхьана Ӏеламнах стагана дийцичуьра аравала кхерам болуш оццул, иштта аьлла, со вообще кхерийна, и хи дукха дайахь, цхьа ши литрашкахь. Иза, и хи дукха дайар хьокъехь, Ӏеламнаха хьахочу хенахь, цӀа далахь, суна дагадогӀуш, карахӀатан, хьарам ду олу суна. Хезна дац, делахь карахӀат ду иза. Хи дукха дайар ламаз оьцучу хенахь, къаьстина хила а хилча хьа иза. Хьашто ялахь, къаьстина хаттаргахь, ма-хиллара, воккха стаг ву, масалан, цунна и кӀеззиг долу хи царна гуттар а и ког цӀанбеш, тӀе куьг хьокхуш хала хуьлу-кх. Иштта чохь шена атта долчу кепара ламаз оьцур ду цо, цо хи дукха дайахь, иншааллахӀ, иза оцу юкъа догӀур дац, валлаху аӀлам. Амма дин чуьра аравала мега бохуш дерг, иза мичара даьлла техьа, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Еха меш стагигахь товш яц бохучаьрга муха насихьат дан деза ас баха? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ВаллахӀи, еха меш стагигахь товш яц алар, вайн ма-хаъара, еха меш лелар иза суннат ца хилар ду нийсо дерг. Иза лело йиш юй хьан, лело бакъо юй хьан, лело бакъо ю хьан, лело йиш ю хьан. Делахь нийсо дерг, чӀогӀа дерг иза еха меш лелар суннат ца хилар ду. Лелош хилчи, ахьа Делан Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, тарвалархьама, и меш, масалан, цо санна лелаяра, иза цунах ял йолу хӀума хила мега иза. Амма ша, масалан, меш еха лелаяр хуьлийла иза, я коьрта хӀума тиллар хуьлийла иза, я, масалан, цхьаболчара цунна духар хуьлийла иза, оцу кепара долуш долу хӀума нахана юкъахь, хьан къоман юкъахь лелаш долу хӀумане хьожуш хуьлу. Къоман юкъахь лелаш дерг дуй, цуьнга а хьожуш хуьлу. ТӀаккха хьоьга и насихьат деш валахь, еха меш стагигахь лелаяр товш дац аьлла, цо нагахь санна хьан къоман юкъахь болу кхетам царний хьоьга иза бахахь, ахь цунна хӀун насихьат дийр ду? ТӀаккха хьо хьажа-хьажа дӀайохур ю-кх уьш, хӀун галдолуш ду уьш дӀаяьхча? Еха меш. Къаьстина цхьаверг, масалана, кегийрхой, вежарий, дика маж йолуш ца хуьлу, лартӀахь маж йолуш ца хуьлу, делахь еха меш лелайо. Иштта чохь маж царним уьш мелла дикох хета еха меш. Амма ша хьоьга еха меш ма лелае аьллера аьлла, ахь цунна цхьа, я цунца хьагӀ хила, я дов хила хӀума долуш хӀума дац иза. Нагахь санна цо цхьа муха эр ду хьуна, цхьа билгала бусулба нах ца безаш, вайн ма-хаъара, дуккха а болу бусулба вежарш я тӀемалош а дуьхьана лелош хила-кх еха меш. Къаьстина муджахӀидаш, масалана, тӀам тӀехь керста наха еха меш, маж а цхьаьний хилча, кхералуш хила дера. ТӀаккха оцу агӀор доцуша, хьан къоман юкъахь и Ӏадат дац еха меш лелаяр. Хьан къоман юкъахь еха меш лелаяр, нахана иза лартӀахь ца хета, дукхох болчу нахана хьоьга аьллехь, тӀаккха ахь цуьнга ладогӀарх, иза гӀолехь ду-кх хьуна, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вопрос. Что скажете тем братьям, которые дают женщинам 100 разводов и продолжают с ними жить и называть их жёнами? Что касается 100 разводов, то есть тут вопрос стоит, хӀокху хаттар ду, и 100 зуда йитар, цхьана меттехь аса 100 йитина хьуна аьлла ду иза, я цкъа йита а йитина, йо цул тӀаьхьа йита а йитина, иштта дуьхьана иза далахьа, тӀаккха иза цхьа шеко йоцуша, цо лелош дерг хьарам хӀума ду, иза зина ду цо дийриг. ХӀунда аьлча зуда кхузза йитинчул тӀаьхьа, хӀоцунах иза юха яло йиш йолуш вац иза. ВаллахӀи, шайн Делах кхера ала деза цаьрга, шайн Делах кхера беза. Ахьа нагахь санна иза цкъа, шозза, кхузза йитинехьа, хьайн дегӀан лаам хьалха а баьккхина, Ӏайза юха ялехьа, субхьаналлахӀ, иза хьо я кхераме хьоле вуьгуш ву ахьа иштта хьоле. Кхинаг яле, субхьаналлахӀ, нагахь санна Ӏайза йитинехь. Кхин зударий боцуш ву те? Сайн вехаш волу хан чӀогӀа удивительно, йолийша волуш хьан вовш ву со. Хилларг а, хӀун дара и цара, и Абу-Хамза ву-кх цара шен. Цо и, «أعوذ بالله بكلمات التامات التي» бохуш долу и аят и дешча. Со дерристе дан лаьара кху ду хьуна со. И каждый вай, даже и да, оццу дорогой молха, и молха иза нах, лишь бы и аят дуй, и деша, дешна цунах дарба ца дан. Просто эцнух тешаш дуй, и тешаш, и дог кӀорге тешаш, действительно, суна хала йолу и случай богу ду, ас и дешча, и та, и мугӀли, из кожи прям так, урз бац, иштта хьаболуш, хьаболуш сан, и сеӀар, валлахӀи, сан шина бӀаьрган гагуш, иштта арадагӀа со сайн дегӀа чуьра. Иштта, я, иштта, дуьйш, я Мухаммаду ала дела, и явление хала дела, варас цунна, иштта, ответ хазари. Иза доӀа ду иза, ца далахь. Къуръан чу аят суна дагадогӀуш дац. Делахь а, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дитина доӀа ду иза. А вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай кхул хьал дуккха ма дийцара, даим олуш ма-хиллара, шайгара хӀума олуш вац. «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шегара хӀума олуш вац, муххале иза Дала цунна доссош долу вахью ду. ТӀаккха шен умматана пайденна хир дерг, шен умматана дарба хир дерг, иза вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина ду. ТӀаккха иза и доӀа: «أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة» хуьлийла иза, я кхин йолу лафзанаш цуьнгахь еана йолу. Уьш вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза бусулба стагана дарба ду аьлла билгал дина хилча, и сахьихь долуш хьадеана хилча, бусулба стага уггар хьалха шена цхьана хӀумангахь дарба дезаш валахьа, шена Дала, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, делла долу дарбанга товжа везаш ву иза. Уггар хьалха и ду цо дан дезаш дерг. Амма дополнительно, масалана, кхидолу дарба дан меги цо аьлча, масалан, медицинский агӀора, хӀунда аьлча медицина иза Ӏилма дуй Аллах Ӏазза ва Джалла шен халкъана делла долу. ТӀаккха хан-зама мел йолу и медицина, иза мелла а гӀолехь хуьлуш, чӀагӀлуш а, нехан, адамийн, цуьнан дегӀаца царний хӀоттаделла долу цамгарш, хӀоттаделла цамгарш царна хуьлийла иза, мелла а оцунна агӀор Ӏилма а сов долуш, и Ӏилма луш верг Аллах ву Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха цундела, масалан, Делан элча волу заман чохь медицина агӀор вай аьлча, цхьадолу дарбанаш хилла ма хилла, иза хьиджама яр хуьлийла иза. Иза-м хьиджама яр-м, вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, иза малайкаша цунна дина долу насихьат хилла ду иза. Иштта, масалан, мозца царний дарба дар, я тминца царний дарба дар, я кхидолу дарбанаш иштта тайп-тайпана хилла долу, уьш цу заман чохь хилла ду уьш. Амма Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа медицина, иза кхин гуттар толуш, кхин нах Ӏилмангахь, оцу медицинангахь сов болуш, тахана дуккха пайда хуьлуш бу нахана оцу медицинах. ТӀаккха бусулба стага цхьа шеко яц, уггар хьалха цунна хаа дезаш дерг хӀун ду, ша муьлха дарба деш валахь, шена дарба деш верг иза Аллах вуй хаа деза цунна. А ша оцу медицина агӀор цо лелош дерг иза бахьана бен дац. Иза цо лелош дерг бахьана ду, хӀунда аьлча вай динехь бахьана леладар, Дала магийначу агӀор бахьана леладар, иза вай динах ду. Вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха метташкахь билгал дина ду иза бусулба нахана, цара бахьанаш леладан дезаш хуьлийла. Хуьлийла. Вайна хаьа, масалан, Аллах Ӏазза ва Джалла хӀора адамана рицкъ яздина дуй. ХӀора адамана рицкъ яздина дуй хаьа вайна Аллах Ӏазза ва Джалла. Иза шен ненан кийрахь волчу хенахь. И цуьнгара рицкъ хьадаккха цхьа а вац. И шен ненан кийрара, юха цул тӀаьхьа дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа и стага, Дала цунна яздина долу рицкъ цуьнгара хьадаккха, цуьнгара и юха оза цхьа а вац, цхьанна ницкъ кхочуш вац, цхьа адам дац и цунна ницкъ кхочуш. Делахь вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта гайтина вайна бахьанаш лелош хилар. Рицкъ ахь даккхархьама бахьанаш лело дезаш хилар. Оцу кеппара ду, цамгар хьуна, нагахь санна цамгар хьуна тӀееанехь, ахьа оцу цамгарана дарба дар, иза бахьана дар ду иза, бахьана леладар ду иза. ТӀаккха шеко яц, бусулба стагана хаьа, Дала Къуръан чохь ша Къуръан шуна дарбан даийтина ду бохуш хилча, уггар хьалха иза дарба, Къуръанах долу дарба, Ӏеламнаха ма-аллара иза дагца йолу цамгарш юй, мунепакъалла, керсталла, тӀаккха хьагӀ, кхин йолу и боьхалла юй, даг чохь хуьлуш йолу. Оцу боьхаллаха И боьхалла дӀайоккхуша, и боьхалла цӀанъеша, уггара доккха долу дарба Къуръан чохь иза ду, иштта цамгаршна цхьаьна ду аьлла Ӏеламчу наха. ДегӀаца йолу цамгаршна цхьаьна Къуръан дарба ду аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏеламчу наха иза билгалдина ду. ТӀаккха иштта пайхамар сахьабашкара деана иза, цара цхьаъ корта лазабаьлла волчу хенахь цунна Суратул-Фатихьат деша, масех хуза, цунна гӀоле хиллера аьлла. Бусулба стагана тӀехь тахана дерг хӀун ду? Уггар хьалха цо шена дарба деш верг АллахӀ воцург кхин цхьа а воций, иза тешна хилар, АллахӀигара шена дарба хиларе сатуьйсуш иза хилар, цул тӀаьхьа ша деш долу бахьанаш дар а цо. Валлаху аӀлам. Къурбан, цхьа хаттар хоттур дара ас. Сан гергара нах бу бидӀат деш. Цаьрца муха лело деза, цаьрца лелош дерг? Иза хатта лаьара ас ма. Сайн ма-хуьллу, дийца а дийцина ас, и мегаш доцург, мегаш дерг, сайна хуучул дога Ӏилма дац вайга, но шуьга ладугӀуш а вуьшта цхьацца хӀумаш хаьа суна в любом случае, дан дезарг, дан ца дезарг. Цаьрца муха хилча нийса хир дара те, хаттар дара сан. АллахӀ реза хуьлда, баракаллаху фик. Къаьсттина и бидӀат лелош болу нах, бидӀате нах кхойкхуш берш а царна юкъахь башхалла ю уггар хьалха. Нагахь санна уьш шаьш бидӀат лелош бу-кх уьш цхьа нахах теша а тешаш, цхьа наха дуьйцучунах, и бидӀат охӀланах теша а тешаш. Иштта чохь уьш, царна даимна насихьат деш хила веза, даимна хьехам беш хила веза царна. Хьехам, масалан, ахь айхьа беш ца хилахь а, хьайна дика хеташ болу хьехам царна дӀабахьийтина, бидӀат дуьйцуш йолу меттиг хуьлийла иза. Ай цаьрца царна йолу юкъаметтиг юй, цхьаболчара ма-моттара дӀахадо сихвала ца веза. Амма уггар хьалха оцу бидӀат охӀлан царна дерг хьал дуьйцучу хенахь хӀун ду Ӏеламчу наха? Масалан, имам Ахьмада шен суннат чу хьаха ма-дарра, кхиболу Ӏеламчу наха, имамул Барбахарис, дукха бу-кх уьш вайца дӀабахана салафаша, церан муьлххачун ахь сунна жайна хьадиллина, хьо деша волавелча, церан дуьххьара хьахош дерг хӀун ду? Иза бусулбанеха Ӏакъидатах ду, тӀаккха вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабашна тӀаьхьадазар, бидӀат охӀлан царна вахь ца хьийжар, цаьрца къамелаш ца дар, цаьрца къийса ца далар аьлла. Иза хьахош ду Ӏеламчу наха. Къаьсттина кхузахь лууш дерг хӀун ду, оцу бидӀат охӀлан аьлча, оцу бидӀатан, и бидӀате нах кхойкхуш болу. Церан деш бу бохуш болу нах хуьлийла уьш, я цхьа активни нах ду-кх церан. Уьш бу цигахь буьйцуш берш. Хьоьгахь Ӏилма дацахь, цаьрца царна къийсавала а, цаьрца царна вахь хуьйшуш а, цара дуьйцучуьнга лергаш таӀийна ладугӀуш Ӏар а иза мегаш дац. Амма кхиболу, масалан, простой бусулба нах бу, делахь а оцу цхьаболчу нахе ладогӀар бахьана долуш, оцу бидӀат охӀланах, царах Ӏехабалар бахьана долуш, оцу шайн бидӀаташ лелош бу-кх уьш, масалан. Дин чуьра аравоккхуш верг вац вай вуьйцуш верг, бидӀаташ лелош берш бу вай буьйцурш. Оцу нахаца царна ахьа къаьсттина гергара балахь уьш, цаьрца царна гергарло лело деза, делахь а цара лелош долу хӀуманна хьо реза воций дӀа а гойтуш, иштта хьайн ницкъ кхочу барамехь царна даӀват деш, хьехам беш, насихьат деш. ТӀаккха цхьанний агӀора и шен дерг, шайн дерг хьуна уьш чудилла гӀерташ хилахь а, муха эр ду, къар ца луш эр ду-кх, шайн дерг хьуна муххале а, хьуна иза навязать дан гӀерташ уьш балахь а, иштта чохь оцу нахана хьажар еш меттиг хуьлу царна уьш, цаьрца юкъаметтиг дӀахадош меттиг хуьлу. Цунах пайда хир бу аьлла хеташ далахь, валлаху аӀлам. ХӀара вай цхьана вашас хатта аьлла цуьнга. Уьш вай къомах бац, уьш, ну, шайн къомах хьабилийча дац, уьш духкуш, нахана гӀо деш аьлча, нийса хир дац, иза авиакомпанеш муха, подобие Ӏайзух церан билеташ ийдеш, царна ма атта доху цара хӀума дуй. Ну, и билет хӀума оьцучу хенахь шайна ахча диъ доккхуш иштта хӀума до цара. ТӀаккха цигахь вопрос муха, в таком случае ахча тӀедаккха йиш юй церан, и тӀаккха и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис ду-кх цхьа хьай боцуш долу хӀума дохкарах лаьцна. И цу юкъа йогӀу и правило, хьоьгахь дан ма дац и билет. Хьажал, суна билет деза, суна дезаш долу билет, масалан аьлча, 10 тысяч доьхуш ду-кх. Ахь олу, суна эца ца хаьа, я ас цхьа мало йо эца. Ахь боху, со вон билеташ оьцуш, хӀара билет 12 эзар хир ду хьуна боху, масалан, боху, я 15 эзар хилийтахь. Иза меги боху ду яхьа иза? Вот, вот, иза ду хьуна. ХӀа, цхьа проблема яц иза. Иза ахьа хьайн долахь йолу хӀума юхкуш вац хьо цунна. Хьо цунна и билет, цунна меттана оьцуш ахь еш услуга ю иза. Шен долахь йоцуш йолу хӀума йохкар боху ду хаьий хьуна. Масалан, цхьана лаьтташ цхьа машен ю-кх. цхьа лаьтташ машен ю, и машен ега ца вевза хьуна, я и машенца и йолчун цхьа а юкъаметтиг яц, ахьа боху, и догара машен юхку ас хьуна аьлла, ахьа вукху, и хьайн дола яьккхина йоцуша, и машен цунна дӀайохкара, оцу кепара хӀума ду. Масалан, хьан долахь машен яц, делахь а суна машен еза, ас боху суна, масалан, хилийта цхьа билггал цхьа марка ю-кх, масалан, да, машен. Ю, кӀай ю иза, там, 20-й годера ю иза, иштта хӀара ю аьлла, и ша йолчунна, хӀоцунаха, хьуна оьшуш дерг билггал дина, суна иштта машен еза эли ас хьоьга. Ас хьоьга ахча дӀало, иштта и эцийта йиш йолуш ву со, хьоьгахь я ма яц и машен. Делахь а ас хьоьга эцуьйтуш ю, хьуна и дика девзан дера и хӀума. Ай, шен долахь йоцучу хӀума йохкар бохуш дерг хӀокху юкъа долуш дац иза. ХӀинца ахь дина долу хаттарна и билеташ эцар, ахь как за услугу, ахь цунна и гӀуллакх дарна, тӀедоккхуш ахча долуш иза проблема йолуш хӀума дац, иншааллахӀ. АллахӀ реза хуьлда, ахи, АллахӀ диканца бекхам бойла, ахи, валлахӀи, и хьадис дац, хӀинца со конкретно цунах харцахь кхетча хьавена йиташ баьрчу со. Кхин цхьа оцу жимал объяснить до яхь суна, и хӀума муха ду? Кхин муха ду хаьий хьуна иза, хьажал. Вай Делан Элчан заманчохь къаьстина муха хилла оцу хьадис хӀокхехьа иштта дарий те бохуш, суна билггал дага ца догӀу суна. Пальма ду-кх тӀехь финикаш йолуш. И пальма хьайнаг дац. Хьайнаг дац, но делахь ахьа соьга боху, ас и финикаш юхку хьуна баха. Ас йоьхкина аьлла, Ӏа а оьций, юха цул тӀаьхьа гӀагӀо я вукхунга царна барт а бой, иштта юха цуьнгара эца а оьций, хьалокху ахь соьга, масалан. Цунах тера хӀума ду-кх иза. Изначально цхьа нехан адамийн долахь хӀума ю иза, общий рынкехь яц иза, масалан, юхкуш ю аьлла. То есть ахь изначально бина барт боцуша, соьца я и пальма долчунца барт бина а боцуша, суна юхку ахь уьш, соьгара ахча хьаоьцу. Юха цул тӀаьхьа и йолчуьнгара хьаэца воьду хьо. Иза цунах тера хӀума ду-кх иза, валлаху аӀлам. Всё, тамам, тамам, иза кхийтар со, АллахӀ реза хуьлда, АллахӀ. Реза ма хуьлда. Ассаламу алейкум, Абдулвахид. Вопрос. Если костоправ, мастер по починке автомобиля, устроится на работу к муртадам и будет чинить их машины, получать ежемесячно зарплату за это, он без оружия и формы, так как это не силовой блок, есть удостоверение ихнее. Каков его хукм, ба? Получается, цуьнгахьа, дика ду, хьажал. Цуьнгахьа, иза цхьа муртадаш бу-кх, масалан, дин чуьра арабевлла нах бу, я керста нахана бохкабелла нах бу, Ӏедал балха бахана хуьлийла иза, я муьлхха структура хуьлийла иза. Церан полк хуьлийла иза, я церан база хуьлийла иза. Цигахь костоправ балха вахар хаттар иштта делахь а, со нийса кхеттехь. Церан цигахь лелош йолу машенаш ремонт деш, болх беш. Делахь цуьнгахь герз а дац, я форма яц. Амма удостоверение ду-кх цуьнгахь, меттахь какой-то полк, там, второй полк или третий, там, пятый полк, кхунна белхало ву хӀара аьлла. Иштта иза делахь а, и церан долу хьукам хьаоьцур ду цо. Церан долу хьукам хьаоьцур ду, хӀунда аьлча, къаьсттина хаа а хууш, оцу кертахь дӀа а хӀоьттина, оцу керта а вахана, цара шен балхана лелош йолу машенаш тоеш, и болх беш волан дера. Цул совнах удостоверение ду цуьнгахь. Иза церан долу хьукам хьаоьцур ду цо, валлаху аӀлам. Нуьцкъала, вай кхул хьалха дийцина дукха а дийцар. Бадар гӀазотангахьа мушрик наха Маккахь бисина хилла болу бусулба нах барий, хӀижрат ца деш, шайн хӀижрата аьтту болушехь бисинарш бара цхьаберш, царна юкъахь Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, деваша Ӏаббас вара. Цхьаберша, аьтту боцуш, хӀижрата аьтту боцуш бисинарш бара Маккахь. Юха Бадар гӀазот долучу хенахьа, оцу мушрик наха хӀун до? Оцу Маккахь Ӏаш хилла болу бусулба нах буй, Маккахь бисина хилла болу бусулба нах. Уьш нуьцкъаш арабоху шайца оцу гӀазоте. Делахь тӀом бан ара ца боху цара уьш. Шайн юххе дӀа а хӀиттина, кара тарраш а даьлла, тӀом бан ара ца боху. Цара деш дерг, цара динарг хӀун ду царна? Шайна тӀехьа дӀахӀиттабо цара уьш. ХӀокху меттехь мушрикнехан эскар ду. Оцу эскаран тӀехьа дӀахӀиттабо-кх цара бусулбанехан тоба дӀахӀоттайо, до геннара пайхамар сахьабаш хьахьаьвсича, хӀорш мел дукха бу аьлла, царна шайн дагахь, цара даг чу кхерам тасархьама, хӀокхарна дуьхьал вайна хӀума далур дац аьлла. لتكثير سوادهم, Ӏеламнаха ма-аллара, шайн и бода буй, шайн эскаран бода, иза дукха хетийтархьама. ТӀаккха тӀом дӀаболабелча, бусулба наха цамцанаш тоха доладелча, цхьаболу бусулбачу нахана, оцу мушрик нах шайна тӀехьа арабаьхна хилла болу Маккахь, хӀиджрат ца деш бисина хилла болу бусулба нахана и цамцанаш кхета дуьйлало, цхьаберш бойуш хуьлу. Оцу меттехь Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаша, уьш чӀогӀа гӀайгӀане хуьлу. Оцу дехьа агӀор оцу мушрик наха арабаьхна болу вай цхьаболу вежарий бу-кх вай бойуш аьлла. ТӀаккха цигахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь аят доссадо: «إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها». Оцу малайкаша шайн синош хьаэцна хилла берш, буьйцу АллахӀа оцу аятангахь. Ай, оцу метта мушрик наха арабаьхна хилла берш бу, шайна тӀехьа дӀахӀиттабан. Цаьрга малайкаша хаьттира: «فيم كنتم», хьанна юккъахь дара шу, муьлхачу латтана тӀехь дара шу, хӀун деш дара шу хӀокху мушрик нахана юккъахь аьлла. ТӀаккха цара аьлла-кх: «كنا مستضعفين في الأرض». Тхо хӀокху латтана тӀехь гӀийла дара. Ай, тхо Маккахь гӀийла дара тхо, царна дуьхьал а девлла, арадовла йиш йоцуш дацара тхо, я тхан ницкъ бацара царна дуьхьал довла, я тхо ара ца дахийта. ТӀаккха цаьрга малайкаша хаьттира боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها». АллахӀан латта шорта дацара шуна аша тӀаккха хӀиджрат дийр долуш аьлла. «أولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا», боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Оцу нехан боьрза меттиг жоьжахати ю хьуна, ма вон верза меттиг ю иза боху. СубхьаналлахӀ, ойла е, оцарна юккъахьа, хӀинца цигахь хӀокху аятангахь буьйцуш берша, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀиджрат де аьлла омар дина, тӀаккха хӀиджрат де аьлла омар дина, шайн и хӀиджрат дан аьтто болушехь, шен даьхни бахьана долуш, шайн хӀусамаш бахьана долуша, цигара дӀа ца бевлла хилларш бу хӀокху аятангахь буьйцуш берш. ТӀаккха цул тӀаьхьа шен аьтто болушехь уьш дӀа ца бахар бахьана долуша, хӀокху меттехь мушрик нахана нуьцкъаш арабоху уьш, и бахьана долуш Дала царна бехказло ца елла-кх цигахь. Амма цул тӀаьхьа догӀуш долу аяташкахь АллахӀа билгал ма дина, «إلا المستضعفين» аьлла, и гӀийла хилларш боцурш аьлла. ГӀийла хилларша баккъала хӀиджрат дан аьтто боцуш, я цигара дӀабовла аьтто боцуш бисина хилларша, царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла бехказло елла. ТӀаккха кху меттехь хӀокхарна гой хьуна, хӀокху аятангахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла билгалдеш дерг хӀун ду? Оцарна юххе дӀа а хӀиттина, тур детташ тӀом бина боцчохь оцарна тӀехьа лаьттина-кх уьш. Оцарна тӀехьа просто лаьтташ бен ца хилла уьш, хӀетте АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна бехказло ца елла. Юха цул тӀаьхьа цигара цхьаберша йийсар бинчу хенахь вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мушрик нах йийсар бинчу хенахьа, царна юкъахь Делан элчана деваша Ӏаббас ву-кх. Ӏаббаса вуй хууш, массарна бусулба ма ву цу хенахь Маккахь. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юха пайхамаре аьлла-кх цо, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ва хьуна ма хаьа, я РасулаллахӀ, ша ийман диллина вуй? Ша ийман диллина вуй ма хаьа хьуна, ахь ша йийсар хӀунда вина шайгара, я хӀинца хӀокхунах выкуп хӀунда йоьху?» аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла цуьнга? «فأما ظاهرك فعلينا، وأما باطنك فإلى الله». Тхуна хьан хьагуш долу хьал, хьо тхуна дуьхьал хилар ду. Амма хьан даг чохь дерг иза АллахӀана дика хаар ду. Хьайна тӀера, хьайн вешин кӀантана тӀера дара аьлла дара бохуш ву со иза. Шайшинна тӀера и выкуп лан, хьан и выкуп йита вешаш шиъ аьлла. Эцу меттехь цхьана элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бехказло ца елла-кх цунна, хӀунда ца елла? Цо тӀом бина боцушехь, оцу мушрикнехан могӀаргаш дӀа а хӀоьттина, бусулба нахана дуьхьал тӀом ма ца бина цара. Муххале а оцу мушрик нахана нуьцкъаш хьабалийна тӀехьа дӀахӀиттийна хилла бу уьш. Амма и царна и бехказло ца ялар бахьана хӀун дара цигахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла? И тӀом болабалли, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дина долу омар кхочуш ца дина цара. ХӀиджрат де аьлла, Мадинате хӀиджрат де аьлла, хьабуьйла аьллачу хенахьа, шайн и дан аьтто болушехьа, шайн даьхни бахьана долуш, шайн тӀаккха хӀусамаш бахьана долуша, цхьаберш шайн доьзал бахьана долуша бисина хилла, иштта дӀа ца бахар бахьана долуш, царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла бехказло ца елла, амма баккъала гӀийла хилла болчарна, баккъала шен аьтто боцуш хиллачарна, царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла бехказло елла. ТӀаккха тахана билггал хаа а хууша, нагахь санна и нах Делан мостагӀий балахьа, Делан мостагӀашна церан базе а вахана, я церан ца хаьа суна хӀун ю меттиге а вахана, церан машинаш тоеша, церан кехат лелоша, лелаш волу стага, иза церан долу хьукам долуш ву иза, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀаъ, мегар ду хьуна. Дукха хенахь бина дегӀанаш хӀинца адамна шайн цхьацца Дала йо, цхьа АллахӀ йо, Дала йо, цхьа хилла, благо олу цо. ТӀаккха массо а агӀор проверка йина. Суна ца еш проверка ца еш стаг висна вац, Абу Хамза висбина. Но суна, короче, и гара дуй, и сайн и гина долу хӀума сайн дегӀан. Ас просто со хӀу, ас и тийсуш долу дог, действительно, хӀинца ас аят сайн доьшуш ду. Эцу аят, и бахьана долуш, и оццул цу къахьа де со ду гӀо ал. Цу эцу сийлахь волу АллахӀ бегга тӀе болх бина, и аят бахьана долуш суна цунах таба хуьлу аьлла. Ас дина тешаллица тӀаккха суна шолгӀа и доьшуш, и мамо ца хилар цхьаъ ду, шолгӀа кӀорга теший дог и сийлахь волу АллахӀе ду, третий йигге мысли шуй, ма дарба хир дац аьлла, и дахь цунах дарба ца хилар. Но и дарба, и хулчу хенахь ас сайна тӀехь, и кхечунна тӀехь, и иштта и хулаш хьадеана ду, это Абу Хамзина ас цунна гӀенаш дугӀа, дукха и еха истори хуьлу. И нахана дац, и просто дӀаалуш де бадар, и цхьа, и оккхул деза молханаш оьцу аптеке, оккхул ахча луш. И самый прекрасный де кудар хьуна и аяташ, и деша деш, и хи просто Ӏа эцу хи тӀе, и цхьа Фатихьат даже. Эцунца, ну, главный, и тешийна долу дог бахьана долуш, четвёртый, пятый раз олу цунна, это явление ю, хӀинца чудесное явление, муӀжизат олу цара. Сан бӀаьргаш хӀинца адам цецдер долуш. Ас сайн кӀорге тешийна дог, шолгӀа сан йоца мало, третий сан оццул и тӀебиллина болх юха ца вала, массо а дегги, пять дегги уьш гулна чу йихкича. И доьшу, и доьшу, доьшу тӀаккха суна, короче, прямо дегӀа чуьра цхьа ток кеча ток. Озина, озина, цхьа йийца, цхьа боьха, цхьа прямо цхьа. И сай, валлахӀи, просто сай цецваьлла хӀума дара, и ву дегӀ, со телхина вац те, телхина муха, даима айса тӀе болх бевлла Ӏаш, муха кхетамех баш тийша вац. Ну, цӀена и Дала сайн дарба ду аьлла, и тешалла ду ас, и кӀорга чу тесна дерг, и третий са и оццул наушени, ас сайн йо дегӀана, и, ну, дукха ду уьш дегӀа дийча хӀинца. ТӀаккха и адамца дӀа-дӀа эца лууш дерг хӀун ду, Ӏа цара мел дой, ахча оьцу дорогой молханаш кхидӀа. Эцу хиций оццул прекрасные словаш и АллахӀ, и аяташ, и эцунца и дарба дечу хенахь, тӀаккха пятое, шестое явление, и аяташ доьшу, доьшу, прямо вай пхийтта шере ваьлла цунна оццул хьан дегӀе хьуна яийтина и энерги 100%, прямо цхьа и жимий бийр долу дог дуй, оццул сай тӀаккха оццул цхьа самукъа настроение йиггума цхьа тоска, грусть йиггума дӀаяхьа. Иштта хилара и первый вера ма ю, и вера, и тешар, и эггеза хьагуллица орам хуьлу, и деха хуьлу, цу просто нахе дӀадаийта лууш дерг хӀун ду. И цара, и теша оццул ма хуьлу, и юха ца болуш, тайнца лишний, нагахь и церан, и цунна хар дац, цунна дарба элира, цу всё, цунна цо хар дац, и хӀунда аьлча цо уже цо отрекаться деш ву, и уже не верит он. И эцунна ала лууш вара со, и дӀаала, дӀаала, уже третий, четвёртый, пятый день, и доьшу, доьшу, и, ну, иштта, и дӀаала, и иштта ала лууш вара со, короче. Иштта адамашна дац, иштта, и мало ца еш, мало ца еш. ТӀаккха наушник, и шега дӀа а яхна, и гуттар вера, третий, четвёртый, оццул, и дийла кӀорге дог теша дара. И самый первый дерг, и именно ша цхьа АллахӀ цхьаъ бен ву, кхин цхьа а оццул юха, и ша цхьа мо, со АллахӀ со лечить веш ву-кх хьуна, и доьшуш лаьцна, и хилийтар. Иштта и дӀакхайкхо ларах суна, и адам шаьш хӀинца вай дукха адам цомгуш долу дела. Хар дара-кх цунна. АллахӀ реза хуьлийла хьуна. Иза цхьа шеко яц, АллахӀан тӀе болх биллар дуй, тӀе болх билла ма-беззара, И санна адаман дарба деш, гӀоле еш хӀума а дац. ТӀаккха цхьа шеко яц, иштта вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба нах цхьана хьадисангахь хьахийна-кх Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь Бухари чу деана долу, шен умматера 70 000 стага ялсамане гӀур ву, шайна цхьа а хьесап доцуш аьлла. Ша хьадисангахь муха дара, «عرضت علي الأمم، فجعل النبي والنبيان يمرون», тӀаккха «يمرون معهم الرهط». Ша «عرضت علي الأمم» боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Суна умматаш гайтар бах цо. Ай, къематан дийнахь Делан элчанна гур дерг ду иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа волу, ша цхьа пайхамар хилар, иштта шиъ пайхамар хилар, тӀаккха цара царна нахаха цхьа тобанаш йолуш, царна тӀаьхьахӀоьттина йоьдуш. ТӀаккха «حتى رفع لي سواد عظيم قلت ما هذا» аьлла. Шена цхьа Ӏаьржа бода гайтар боху вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хаьттира, хӀара хӀун ду аьлла. «أمتي هذه» аьлла, сан уммат дуй хӀара аьлла. ТӀаккха цуьнга аьлла-кх, «قيل بل هذا موسى وقومه», хӀара Муса, цуьнан къам ду хьуна аьлла. Иштта аса хьадисангахь деха хьадолуш хьадис ду иза, масех долу, масех иштта тобанаш го Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀораза и шен уммат дуй аьлла хаьттича, хӀара хьанехи уммат ду аьлла хьахдо тӀаккха Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха далахьа юха цул тӀаьхьа тӀаьхьара аьлла-кх цуьнга: «هذه أمتك يدخل الجنة من هؤلاء 70,000 بغير حساب», аьлла. Юха цул тӀаьхьа Делан элчанна шен уммат гайтар шена бах, оцарна юкъахьа 70 000 стаг ву, уьш ялсамане гӀур бу хьуна хьесап доцуш аьлла. Цул тӀаьхьа уьш буьйцучу хенахьа, юха цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьадис дийца а дийцина чу вахана шен, иза юхавеанчохь пайхамар сахьабаша хаьттина-кх цуьнга. ТӀаккха хӀоцунах уьш муьлш бара аьлла. Хьесап доцуш ялсаманчу гӀур берш аьлла. Цхьаболчара уьш хӀоцунах бусулба дин чохь болуш, ислам Делан элча веанчул тӀаьхьа пайхамараллица, тӀаккха дин чу буьллуш хир бу уьш вукхара, тайп-тайпана, ой, юкъахь къамел хилла-кх царна. И 70 000-ха шена хьесап доцуш ялсамане гӀур верг мила ву дуьйцуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, церан къамел хезча, иза араваьлла цо элира боху: «هم الذين لا يسترقون ولا يتطيرون ولا يكتوون وعلى ربهم يتوكلون», аьлла. Уьш муьлш бара боху вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? «الذين لا يسترقون». Шайна рукъят йоьшуьйтуш бацара уьш нахе, истаркъа бохург ду, ахь цхьаьнга суна рукъят ешахь алар ду иза. «ولا يتطيرون», я, масалан, татайюр ма иза динехь мегаш дац иза, цу хенахь мушрик наха, я жехӀил заманахь хӀун деш хилла цара, цхьа хьозарчий цхьана агӀор дӀа а хоьций, я дӀа а лохкий уьш, уьш цхьана агӀор дахча, хӀара дика знак ю олий, шайн гӀуллакх чекхдоккхуш хилла цара, я цхьана кхечу агӀора, церан тӀема довлар царна знак лоций, шаьш деш дерг дан деза, ца деза аьлла, иштта хьал лелош хилла цара. ТӀаккха иштта боху вай элчано, Ӏалайхиссалам: «ولا يكتوون», я прижигание еш бацара уьш аьлла. Прижигание яра иза дарбанах цхьа дарба ду иза. Иза бусулба динехь мегаш ду иза. Делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена ца деза аьлла-кх и дарба дар. Оцу кепара. И чов ю иза прижигать еш, я иза цигахь муха ду, цхьа пха буй, цхьа пха царна, цхьа пха бага беш, иштта цхьа лелош дарба ду-кх иза, валлаху аӀлам. Делахь уггар коьртаниг хӀун дара цара деш дерг? ХӀинца хӀара кхо хӀума цара лелош дацара, «وعلى ربهم يتوكلون». Шайн Далла тӀе болх буьллуш бара уьш боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха гой кхузахь, масалан, рукъят ешийтар мегаш дуй иза? Мегаш ду дера. Иза цхьа бусулба динехь ца мегаш хӀума дац цигахь. Ахьа хьанехьа, хьанехьа волахь, суна рукъят ешахь алар, иза бусулба динехь мегаш хӀума ду иза. ТӀаккха татайюр мегаш яц вай ма-аллара, амма прижигание мегаш дуй аьлча, прижигание мегаш ду. И прижигание мегаш доллушехьа, хӀара бусулба нах хӀунда, иштта хӀунда вуьйцуш бу уьш Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? Цхьана кхечу адамигара, ахь кхечу адаме хьайна цхьа гӀо дайтар бохуш долу хӀума ду-кх иза ма-дарра дийча. И хӀума ахьа цуьнгара, ахьа АллахӀана тӀе болх билар хьан чӀогӀа хилар бахьана долуша, хьатта оцу агӀор оцу адамигара суна цхьа пайда бархьама, цо действие йина хьуна лечение яйта бохуш долу хӀума, иза а цхьаьна ца дойтура цара боху вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза мегаш доллушехь, делахь а АллахӀана тӀе таваккул чӀогӀа хилар бахьана долуш, иза кӀезиг болчу нахигахь бен хуьлуш хӀума дац иза. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисангахь хьахийна, и хӀора, и 70 10 эзарах волу хӀора стаг вуй, цунна царна кхин 70 эзар хир ву аьлла, кхечу хьадисангахь деана Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьаболу сахьабаша гӀайгӀане хилла дер дуй, хӀоккхул кӀезиг бен бац, уьш тхо хир дуй те оцарна юккъехь бохуш. Делахь а, и хӀора, и 70 эзарах хӀоранца уьш кхин оццул хилча, хӀоранца кхин 70 эзар хилча, тӀаккха а дуьхьал хьо уммате дилла волавелча кӀезиг дукха ма бац уьш. Делахь а кху гойтуш дерг хӀун ду хьадисан? АллахӀана тӀе болх биллар чӀогӀа хилар бахьана долуш ду иза. Хетий, АллахӀана тӀе болх биллар чӀогӀа хилар иза, кӀеззиг болча АллахӀа шен гуттар чӀогӀа къинхетам бина болчу нахана а бен дац иза. Амма и шадерг мегаш долушехь, татайюр йоцург вай ма-аллара. Я кхидолу дарба дайта, бусулба стага муххале тахана, цхьайолу меттигаш ю сан ваша, хьуна цхьа цамгар тӀееанехь, цхьа цамгар ялахьа, иза ахьа, хьайн дарба ца деш, цунах бахьана ца деш, Ӏа ца мегаш меттиг ю иза. Хуьлуш ю иза. Цхьа а шеко яц, АллахӀана ахь тӀе болх биллара, АллахӀана тӀе болх биллина, хьайна ма хуьлу ахьа, Къуръанца ахь лечение яра, и санна дика лечение цхьаннен яц. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху: «Ва нуназзилу минал Къуръани ма хӀува шифаун ва рахьматун лил муъминин». Дала Ша шуна, Къуръан чуьра доссадо шуна боху, «ма хӀува шифаун», шуна дарба дерг, иштта ийман диллина болчу нахана, хӀо цунах къинхетам бу Ша оцу Къуръан чохь бина боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха: «Ва ла язиду ззалимина илла хасара». Амма зуламхой, уьш дакъаза болар бен кхин сов ца бохуш бу АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀунда? Ийман диллина болчу наха уггар хьалха уьш Къуръанах теша ма-беззара тешаш хуьлуш бу. Царна хаьа шайна оцу Къуръан чохь дарба дуй. Уггар доккхах долу дарба тӀаккха юха хӀун ду Къуръан чохь дерг? Иза адаман тиларах, жахӀлаллаха долуш долу дарба ду иза. Ай Къуръан чохь дарба ду аьлча, бусулба стагана уггар хьалха хаа дезаш дерг хӀун ду и дарба? ЖахӀлаллаха, тилараха, мунепакъаллаха, керсталлаха долуш долу дарба ду иза. Иштта дегӀа, хьан дегӀаца цхьаьна йолу цамгаран дарба дуй аьлча, ду дера, цунна а ду и дарба. Делахь а, зуламхойшна, царна уьш а оцу шайн, дакъаза болар бен сов ца боху аьлча, Дала Къуръан чохь хӀокху аятангахьа, иза хӀунда ду? Цара Къуръан чохь даьхкина аяташ хьан даьхкича, цаьрца ийман ца дуьллина дера. Цара оцу аяташца царна дилла ма-дезара ийман ца диллар бахьана ду иза. Амма Къуръан царна, масалана, дегӀаца йолу цамгарана лечение шина меттиг юй вай элча волу заман чохь дер ю. Церах, масалана, Ӏайшас дийцина хьадис ду, Сахьихь Муслим чохь деана, ва элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна и лазар дуй, иза гуттар чӀагӀделлачу хенахьа, цо, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «якъраъу Ӏала нафсихи ал-муӀаввизатан» боху. «Къул аӀузу би раббил фалакъ, къул аӀузу би раббин нас» дуй, уьш а дешар боху вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, чӀогӀа корталуш хилла-кх вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза, и цунна и лазар бахьана хӀун хилла? Кхул хьалха, масех шо хьалха оцу цхьа жуьгти хилла йолу зуда яра, цо дӀовш дина долу и уьстагӀ тӀебаийна хилла-кх цунна. Яам ло ша аьлла. Пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, уьстагӀанна жижигаха уггар дукха дезаш хилла, тӀе хилла аьлла хьахадо. ТӀаккха цунах и бахьана долуша оцу дӀовш, и цу хенахь, цо иза кхаьллана вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь а, цо иза, Ӏовша а Ӏовшина легге ца дахийтина цо иза. И, оцунах церг таса бен йоцушехьа, цунах дисина долу дӀовш дуй, иза хилла Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, иза даима цунна и корта лозуша, и цунна дӀакхалхар бахьанаха цхьа бахьана хилла аьлла хьахадо иза Ӏеламнаха. Цу хенахь хилла долу дӀовш дуй иза. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен и цамгар гуттар чӀагӀъеллачу хенахьа, «Къул аӀузу би раббил фалакъ, къул аӀузу би раббин нас» дешар боху Ӏайшас, радияллаху Ӏанха. ТӀаккха, иштта цунна гуттар и чӀагӀделча, цунна шена и деша ца луш гуттар и чӀагӀделча, тӀаккха ша, цунна куьг хьокхуша, ша доьшур боху иза цунна, цунна беркат хиларе сатуьйсуш. Иштта цу хьокъехь даьхкина, кхидолу хьадисаш ду вайн ма-хаъара, вай кхул хьалха хьаха ма-дарра, цхьана пайхамар сахьабашах цхьа тоба, цхьана юьртахь нисбеллачу хенахь оцу меттехь хилла волу церан паччахьа, цара оцу наха хӀокхарна, яа а, мала а ца елла, юха церан паччахьа цомгуш хилла-кх гуттар чӀогӀа корталош. ТӀаккха церах цхьаъ ван а веана, иштта хӀокху тхан паччахьана рукъят еша хууш цхьа а вуй шуна юкъахь аьлла. И рукъят ешара, иза керста нахана юкъахь лелаш хӀума ду иза. ХӀо заклинание олу цунах оьрсийн маттахь аьлча. Делахь а бусулба динехь и заклинание Къуръанца, доӀа дарца а хуьлуш ю. ТӀаккха Делан Элчан сахьабичо шайна хаьа аьлла, цо, царна бехкам а хӀоттийна, аша тхуна уьстагӀий жанах цхьа дакъа лур ду аьлла. цо ваха а вахана, Суратул-Фатихьа доьшуш, ворхӀазза дешна аьлла догӀу цхьадолчохь, оцу паччахьан церан гӀоле хилла. И гӀоле хиллачул тӀаьхьа, и уьстагӀан, жанах цхьа дакъа а дохьуш, уьш юхабогӀу, юха пайхамар хӀокхара, цунна царна хилла болчара уьш цо динчунах ца кхета уьш. ТӀаккха хӀунда аьлча царна девзаш хилла хӀума дац иза. Юха шаьш Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хоттур ду олий, уьш юхабаьхча, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хотта цара, царе хаьттича вай Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам, и цо динарг нийса хилар билгалдо цо. Цо динарг нийса хилар билгалдо. Къуръан царна дарба, дегӀаца йолу лазамна а деш ду иза. Делахь хийлаза, масалан, стагана чов йоккху, куьг доккху цунна, я ца хаьа суна тайп-тайпана. Иштта чохь больнице ван операци ма еза цо. Я и тайп-тайпана, и хьоле хьаьжжина хуьлуш ду иза. Вай бусулба динехьа адаман дарбанна лелош долу бахьана дуй сецна долу, медицинский эр ду-кх вай. Иза лела ца деш, декъа Къуръанца бен хьайн дарба ма де ала йиш йолуш дац вай. Уггар олучу хенахь муха ала дезаш ду? Уггар хьалха, ахь Къуръанца дан дезаш ду хьайн дарба, АллахӀана тӀе болх буьллуш хила везаш ву хьо. Къуръан, ахьа-м, и боху ахьа-м, Къуръано суна гӀоле ю алара нийса ма ца лору Ӏеламчу наха. АллахӀан и дош дуй, АллахӀан и дош ду аса доьшуш дерг. АллахӀан сифат ду иза и Къуръан. Вай доьшуш долу, масалан, Къуръана, иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла деш дарба ду суна аьлла, оцу кепара теша а теша, дан дезаш ду и дарба дечу хенахь. И Къуръан деша а доьшу. Масалан, цхьаверг хуьлу коча, иштта цхьа жима Къуръан хуьлу-кх тош. Къуръан тесна лелаш хуьлу иза. Иза мегаш дац иза. Къуръан, коча Къуръан тесна лела мегаш дац. Суна аса коча тесна долу Къуръанах пайда хир бу аьлла. Я, масалан, цхьаволчо шайна авари ца яйта, машен чу Къуръан дуьллу. Иза мегаш дац иза. Иза мегаш дац, хӀунда аьлча Дала вайна оцу кепара гайтина дац и бахьанаш леладар. Къуръанах хьо авари ца яр, ца е лууш вацахьа, ахьа, масалан, хьуна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо муьлххачу хӀуманна машен тӀе хиъча, ахьа деша дезаш долу азкар дешара, иза Къуръан, суннатца догӀуш ду иза. Я, масалан, ахь Къуръан дешар, хьо новкъахь Къуръан доьшуш хилар, АллахӀе доӀа дар иза ду. Амма ахь Къуръан чу, ахь машен чу Къуръан охьа а диллина, оцу бардачок чу а диллина хуьлийла иза, я, масалан, цхьаболу Ӏарбойн махкашкахь къаьстина Мисрехьа, оцу хӀу иза, панель тӀе а дуьллий, тӀе чан а юьллий, оцу малхо дага а деш латтар, иза бусулба динехь мегаш хӀума дац иза. Цхьа шеко яц, сан ваша, АллахӀ реза хуьлда хьуна, АллахӀана тӀе болх биллара, Къуръан деша а доьшуш, цуьнан царний дарба дара, и санна дика дарба хила йиш йолуш дац. Делахь вай тахана, вайн шарӀо дитина долу бахьанаш дуй дарбан, уьш ма леладе ала йиш яц вай цхьаннига а. Уьш ма леладе ала йиш яц вай. Цул совнах вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу вай кхул хьалха дешна долу хьадисангахь билгал ма дина, оцу кепара АллахӀана тӀе болх биллар дуй, шен оццул, шен дарба дан хьашто йолчу хенахь цхьамма кхечо рукъят ешар хуьлийла иза, я прижигани яр хуьлийла иза. ХӀетте шен и хьашто йолушехьа, и хьашто Ӏадда а йитина, АллахӀана тӀе болх буьллуш болу нах кӀеззиг хир болуш хилар гойтуш хьадис ма ду иза. Шен умматера 70 000 ялсамане гӀур ву аьлла цо билгал дина хилча, шайна хьесап доцуш. АллахӀ реза хуьлда хьуна, баракаллаху фик. ТӀаккха хаттар иштта: Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Читать Ясин в ночь с четверга на пятницу — это достоверно или бидъа? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Валлаху аълам, нет, это недостоверно, это недозволено. И учёные говорят, что это является бидъа. Почему? Потому что от пророка, алейхиссалату вассалам, Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, оцу кепара дерг деана дац. Ай хаттара нохчийн маттахь жоп дала мегаш ду-кх цунна. ХӀоцунах, четвергахьа Ясин дешар хӀокху сарахь. Иза вайна ма хаъара Элчанера, алейхиссалату вассалам, вай Элчанера, алейхиссалату вассалам, деана дац цу хьокъехь хӀума. ТӀаккха вай кхул хьалха хьеха ма-дарра, цхьадолу Ӏибадаташ дуй, уьш суннатехь деана доцуш дерг ахь царна цхьа хан билгал еш уьш леладара, иза бидӀат лоруш ду. Сурат Ясин цхьа шеко яц, иза деза сурат лоруш ду, цуьнан меттиг, йоккха меттиг лоруш ю. ТӀаккха имам Ахьмадигара даьхкина иза, и сурат даздеш, цуьнан дозалла дуьйцуш, кхиболу Ӏеламчу нахагара даьхкина. Делахь пайхамар, алейхиссалату вассалам, сурат Ясин хьокъехь аьлларг хӀун ду иза, «اقرؤوها على موتاكم», аьлла. Шу стаг вала герга ваханчу хенахь цунна деша аьлла деанарг иза сахьихь ду аьлла вай иза сацадахь. ТӀаккха оцунах Ибн Касирса цу хьокъехь, Ясин дешар хьокъехь дуьйцучу хенахь, адамна цуьнан и къинхетам боссарна сатуьйсуш, халон чохь, халонгахь хуьлу иза, иштта чохь доьшур ду иза аьлла хьахийна Ибн Касирас. Ай, кхузахь къаьстина вала герга вахана волу стага, иза гуттар и санна халонгахь волуш цхьа а хила йиш йолуш вац, эцу меттахьа АллахӀе къинхетаме сатуьйсуша, эцу меттахь доьшур ду аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачунна тӀе а тевжина аьлла. Амма кхин йолу метташкахьа иза доьшур ду аьлла деана дац элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха ша и Ӏибадат бохуш долу хӀума къаьстина, масалан, вайна ма-хаъара, Ӏелимаш наха билгалдоккху, Шайхул-Ислам Ибн Таймияса, ахь АллахӀана деш долу Ӏибадат, цуьнан царний кхо хӀума хила дезаш ду аьлла. Иза ахьа АллахӀах кхоьруш хила везаш ву хьо, Ӏибадат дечу хенахь, я хьайн дахарехь даим хьоьгахь хила дезаш ду иза. АллахӀах кхерам хила безаш бу хьоьгахь. АллахӀигара къинхетаме сатийсар хила дезаш ду хьоьгахь. ТӀаккха АллахӀана иза дукха а везаша деш хила дезаш ду хьайн Ӏибадат. Ткъа Ӏелимаш наха билгалдо цигахь. ХӀара шиъ дуй АллахӀа дукха везаш, АллахӀана Ӏибадат дар дезаша, иштта АллахӀах кхоьруша, хӀара ши хӀума ахьа хьо дӀалелаш волчу хенахь, могуш волчу хенахьа, къаьстина хӀара ши хӀума хила дезаш ду боху хьоьгахь Ӏибадат дечу, хьайн Ӏибадат даргахь. Амма и къинхетаме сатийсар бохуш дерг, ахьа АллахӀе къинхетаме сатийсара, иза къаьстина стаг вала герга ваханчу хенахьа, гуттар чӀогӀа чӀагӀдала дезаш ду цуьнгахь боху. ХӀара кхо и хӀума хьоьгахь даиман хила дезаш ду и шадерг, делахь и АллахӀе къинхетаме сатийсар бохуш долу хӀума дуй, иза хьо къаьстина хьоьгахь чӀогӀа маца хила дезаш ду, стаг вала герга ваханчу хенахь. ХӀунда аьлча стаг вала герга вахча, цунна цигахьа, ша могуш волчу хенахьа, цунна дан аьтто, Ӏибадаташ дан аьтто хилла болу хӀума, хилла долу хьал а, и хьал дӀадовлуш ду цунна. Эцу меттехь цунна дуьсуш дерг хӀун ду? Иза цо АллахӀе къинхетаме сатийсар ду-кх иза. Амма шен дахарехь ша могуш волчу хенахьа, цо уггар чӀогӀа тӀе тидам бан безаш дерг хӀун ду ша АллахӀана Ӏибадат дечу хенахь? АллахӀ дукха везаш цо Ӏибадат дар, АллахӀах кхоьруша, цуьнан жоьжахати цӀерах кхоьруша Ӏибадат дар цо. Амма тахана, масалан, мурджиичкара вайн муха билгалдолу, хӀара Шайхул-Ислам Ибн Таймигара деана ду хӀара. Амма мурджиичкара тахана муха билгалдолу цара, ахьа хьо могуш волчу хенахь хьо дӀалелара, ахьа ла илахӀа иллаллахӀ аьлчхьана, коьртаниг иза ду, кхидӀа долчунна хьо АллахӀе къинхетаме сатуьйсуш хилчхьана АллахӀ гечдеш ву, аьлла, оцу хӀуманна тӀе а товжий, оцунах основа а йой, адамашна шаьш дуьйцуш дерг дуьйцу цара. Цкъа мацах тхо Египтехь долчу хенахь, шейх Мустафа Ӏадви волчу юьртахь дара тхо тӀаьххьара шина шарахь, шина-кхаа шарахь. Цкъа цхьана мархий баттахь ду иза. Мархий баттахьа, иӀтикаф долчу тӀаьххьара 10 ден чохьа. Цигахь цхьа шейх Мустафа Ӏадви ученикашах волуш вара-кх иза, цуьнан дуккха бара уьш цигахь. Иштта цхьаъ хьала а волий, цхьаболчара иштта цӀаццо хьехам бора-кх цара, хьала а волий хьехам бора. Ламаз дӀадаьлча дуй, ламазан тӀехь. Йо, гуттара а чӀогӀа дуьйхьна, хӀоцунаха, ахь хӀуъа къа латийчи, хьо ахь ширк ца динчхьана, хьо мел чӀогӀа къинош летош хилчи, хьо ялсамане гӀур волуш хилар, АллахӀ чӀогӀа къинхетаме хилар, и шадерг дуьйцуш ву иза, и дуьйцучу хенахьа, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена Ӏеса хилчарна Ӏазап деш хилар, и агӀо хьахош вац иза. Цхьа воккха стаг вара эцу чохь. Воккха стаг вара иза, и воккха стаг ШафиӀи волуш вара. Хийлаза шейх Мустафа Ӏадви урок йолчу хенахьа, шейх Мустафас цуьнга хаттар, цуьнан цӀе дага ца йогӀу суна, цуьнан иштта цӀе йоккхий цуьнан, я ШафиӀи олий ду. Масалан, фикъ вопрос деача, Бидаятул Муджтахид олуша жайн ду-кх имам Малики мазхабехь. Лоруш ду иза, делахьа фикъул мукъарана лору-кх иза цхьаболчара доцца язйина. И жайна доьшучу хенахьа шейх Мустафас, тӀаккха имам ШафиӀи мазхабехь хӀун ду олий, оцу воккха стагига хоттура, воккха стаг вара и Ӏасанца царна лелаш. Оцу воккха стага элира хьала а гӀаьттина, цо и дуьйцучу хенахь, гуттар а чӀогӀа тӀетаӀӀина дуьйцуш вара иза дуьйхьна, къинхетам буьйцуш дуй. Цхьа шеко яц къинхетама бийцар иза дика ду иза. Нахана АллахӀ къинхетам хилча, и хӀунда ца буьйцуш бу иза, субхьаналлахӀ. Делахьа, оцунна царна юххехь АллахӀ Ӏазап деш хилар дицдан ца деза. АллахӀан Ӏеса хилар, АллахӀан Ӏамал еш воцуш волу стаг, я, масалан, АллахӀ воцчуьнга, кхечуьнга кхойкхуш волу стага, цуьнан тоба ларбен ма, цуьнан кхин цхьа, цуьнан пайда ца хилар дийца деза, цуьнан бехказло ю, Ӏузар ю цуьнан бохуш ахь дийцарха, ахь и стагга оцу тилар чуьра аравоккхуш ца хуьлу ахь. И стаг муххале а шен тилар чохь чӀагӀво ахь. И шен ма-хуьллу чӀагӀвеш ву эцу чохьа, Ахьа дуьйцучу дийнахь хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла, субхьаналлахӀ, Къуръан чохь ша долу аяташкахьа шайца ширк деш волу стага, иза даиман жоьжахатехь хир ву бохуш дуьйцуш хилча, ахьа, хӀан-хӀа, цуьнан бехказло ю бохуш хьо кӀелхьарваккха гӀертара, иза Къуръан суннатца догӀуш хӀума дац иза. ТӀаккха воккха стаг хьалагӀаьттина элира цуьнга: «Ахь дуьйцуш далахьа, шиъ дийца», элира цо цуьнга. «Ахь дуьйцуш далахь, шиъ дийца. Ахь къинхетам ма биццара, АллахӀе Ӏазап хилар дийца, ца дийцахьа, тоьар догӀун таппале ваха», аьлла, човхира цо иза. Гой, иштта, хьал иштта ду тахана, валлахӀи, бусулбанийн хьал дац, я дуьнен тӀехь дӀадоьдуш долу хьал а ду, ма-дарра дийцича, чӀогӀа тамашийна хьал. Ша дерг тӀекӀалдаьлла. Вай ваша Аюбас ма-аллара, нехан хьолаш тӀекӀалдаьлла тахана аьлла. Иштта хьал ду Ясин дешара, цундела аса Ибн Касирас хьахийначунах аьлла дагадеанера суна и хьахда. Стагана цхьа хало тӀееанчу хенахь, цуьнан и къинхетаме сатуьйсуш доьшуш ду иза аьлла хьахийна цо иза. ТӀаккха къаьсттина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадисангахь иза деана долу дела, стаг вала герга ваханчу хенахь цунна доьшур ду иза аьлла. Амма пятницехь я четверг буьйсанна иза дешар иза суннатехь, я Делан Элчанера, я цуьнан сахьабашкара деана дац, валлаху аӀлам. Вежарий, вай хан дӀаяьлла, 2 сахьт дӀадаьлла вай, тӀаккха кху тӀехь таханлерна кхачам бийр бу вай. Вай мел дукха Ӏийчи, иншааллахӀ. ХӀоцунах хаттарш кӀезиг лур ду аьлла ца хета суна, тӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала шайн нийса хила болу некъ тӀехь чӀагӀдойла вай. ТӀаккха вай хӀара эфир хӀора кӀирнахь хуьлуш ю вайна ма-хаъара. Иштта четвергехь оьрсийн маттахь хуьлу. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала юха а иштта хӀокху кепара бусулба динехь вайна пайда хир болчу хӀуманангахь вовшахтухийла, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шайн дин тӀехь чӀагӀдойла вай. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боккъала шен дуьхьа лелачарах дойла-кх вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.